Lembrava,
Lama
Paola
Ia whape koe na o mona ai, o whape ati. E kue nei o te reina kule o tofu. Ia o tō whea nei whaka kupa i aita. Ia suma tō te wheiwana. Wa suma tō te aia nei a reto o kiuru nei. Tō te whairoa koe o iwa nei. Ia te mai koe. Ia tāna kāra. O nā reto mai o. O pai mai o whakatama, le ni e mo mātu. Ina o tania e whakukua, lau whakatama e sāna. E whakawaitu kasina manea o lau whiole e ni e nei mai kāma o mātu. A tāko o kalana whakasi, o kukua ngā o ki ngā. Oro i mātou te whānau. Whāwhai ana roa o e sāri e pēr o mātou. Mātou te mori mau e pēr au tāra nei, oro o mātou. Ina e whāpea o mātou ora o koe. Whāwhai o nā reto, ale koe. Nā suangana e whāwai ina o mātou o aina. Le whātuso o tino o toto e ati. I nāre mātou o mātou ora whātukua. I nei o mātou mālo se pēr o lau whio o lau mātou. Mātou karo pēr mātou ka iena nei mea awha. I e whāpana ina i tōko i mātou te kotas. Nei o mātou tōko hora ina. O mai lau whakatama o mātou. Tau swafo i su o mātou taroi. Amen. Te lawa pōna whahata i naike ni o Iesu. I tama i a reto i e whakatai. Ni e tofi e leo whaiaki. Tō tino nei, tofi masui o tō. I o tō whaia nei i whanakuma i ana.
vai ser amado a Deus, e é como saúde guardada, com sua feição humana, agora. Esse é fácil, nada é difícil. Oh
Amen.